Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Бур ӵукнаен. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв Россия кивалтэтлэн тӧроеныз Дмитрий Медведевен пумиськылӥз. Вераськон мынӥз элькунмылэн мер но экономика ласянь азинсконъёсыз сярысь. Кызьы пусъемын вал кенешонын, коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёс вакытэ но Удмуртия азинсконъёсын ужа. Азьвыл аръёсы сямен ик умой югдур демография ласянь, промышленностьын, гурт удысын но мукет. Озьы ик кивалтӥсьёс вераськизы нылпиослэсь гужем каникулъёссэс радъян, «Камский берег» ӵектослэн улонэ пыӵамез сярысь но. Элькун тӧро нимысьтыз пусйиз лэсьтӥськон удысысь азинсконъёсты. Туэ Удмуртиын улонниосты ӝутон 20 процентлы йылӥз. Кылсярысь, кемалась ик ӧвӧл егитъёслы улонни программая, дышетӥсьёслы юрт ӵектосъя пуктэм юртъёсы нырысетӥ улӥсьёсыз выжизы. Со сяна, трос мерлыко объектъёс пуктэмын: нылпи садъёс, ФАПъёс, МФЦ-ос но мукет. Нош та дыре Ижкарысь Столичный микрорайонын «Школа 2025» федерал программая выль школа пуктӥське. Матысь дыре та ӵектосъя ик мукет выль дышетсконниослы инъет лэсьтон борды но басьтӥськозы ини. Премьер-министрен пумиськонын озьы ик сэрттэмез-пертчемез кулэ карись ужпумъёс сярысь но вераськон ӝутэмын вал. Соос бюджет кусыпъёсын но Ижкарысь аэропортэз тупатъян-выльдонэн герӟаськемын. Туэ ӝыны ар ӵоже элькунамы 340 сюрс тонна пала йӧл кыскемын. Миымлэн нырысетӥ палареныз ӵошатыса, со 5 процентлэсь ятыргес тросгес. Туэ шаерамы 16 фермаос пуктэмын но тупатъямын-выльдэмын. Со улсын сюро таза пудолэн лыдыз но йылыны кутскиз. Пусйыны кулэ, нимаз возёсъёсын но скалъёслэн лыдзы кулэсмемысь дугдӥз. Таиз арлэн йылпумъянъёсызъя шаерамы 750 сюрс тонна пала йӧл кыскемын луыны кулэ. Арысь аре йылэтыса, лыдпус 2020-тӥ арлы миллион тоннаозь вуттэмын луоз. Ӵапак сыӵе ужпум пуктэмын элькунысь агропром огъет азе, но та ласянь нимысьтыз программа улонэ пыӵа. Ӧнерчиос верамъя, ужпумез быдэстон понна шаерамы скалъёслэсь лыдзэс 35 сюрс сюлы йылэтыны кулэ. Нош али ӝутӥськись но лэсьтыны чаклам фермаосты лыдэ басьтыса, матысь аръёсы пудолэн лыдыз солэсь унолыгес йылоз. Пичи Пурга ёросын пудо сиён дасянзы йылпумъяське, азьпалан кукурузазэс утялтон гинэ кылёз на. Туэ со Пичи Пурга ёросын 2000 гектарлэсь ятыр киземын. Ёросысь гурт удысъя управление ивортэмъя, кукуруза силос гуосы вуиз ке, пудо сиёнзы толэз потыны тырмыт луоз. Нош ю-нянь утялтон ужзы азьланьтӥське на. Туннэ 21 процент ми утялтӥмы ю-тысьёсмес. Ну, урожаймы туннэ мынэ шорлыдын 17-18 котырын. Ну, 20-тӥ ар котырын возьмаськом, луоз шуыса, малы ке шуоно, тазьы учкыса, йыдъёсмы уродэсь ӧвӧл. Ӧжыт гинэ подвести кароз но чабей, ну, малпасько, со ми ворсалом, значит, йыдъёсын, мукет культураосын. Гужем шаерамы 8000 пала быдэ вуымтэосты уже интыяны чакламын. Со понна элькун бюджетысь 5,5 миллион манетлэсь ятыргес уксё висъямын. Котькуд ар элькунысь 500-лэсь трос предприятиос но огазеяськонъёс дышетскисьёслы уж ӵекто. Пӧртэм программаос быдэсъяськем улсын туннэ трос пиналъёс ини ужаны коньдон поттыны быгатӥзы. Гужем ужаны коньдон поттыны мылкыд карись нылпиослы быдэстыны луымон удысъёс ӵектӥсько. Нылпиос котырез утялтон, сяськаос, бакча сиёнъёс мерттон ужен выро, арлыдоослы, сӧсыръёслы юрттӥсько. Нылпиослы шудон интыос лэсьтоно, мукет ужъёсты быдэсъяло. Ужъя тупанкылъёс катлэн куронъёсызъя юнматӥсько. Каръёсын пиналъёслы пӧртэм удысъёсын ужаны луонлыкъёссы вань ке, гуртын сокем паськыт ӧвӧл. Пичи Пурга ёросысь Выль Монья гуртысь пиналъёс интыысь гурт возёсын ужало. Ю-нянь утялтон вакытэ ужась киослы кулэяськон бадӟым. Пичи Пурга ёросысь «Родина» возёсын котькуд ар гужем егитъёсты уже куто. Каникулъёссы дыръя ужаны мылкыд каро студентъёс но бадӟым классын дышетскисьёс. Тужгес но ю-нянь утялтон вакытэ возёсын уж тырмыт. Пиналъёслэн ужаны мылкыдзы гинэ мед луоз. Соосты уже куто быдэ вуымтэосты уже интыянъя программаосъя. Ужан радлык вань куронъёсъя лэсьтӥське. Озьы пиналъёс гужемзэ ужаны но, шутэтскыны но вутто. Милям дырмы тырме шутэтскыны но, ужаны но, ӝыны нунал ужаськом, ӝынызэ шутэтскиськом. Возёсын котькуд ужась дуно, соин ик гурт ӧнерчиос шумпото. Быдэ вуымтэос пиналэсь ке но ай, азязы пуктэм ужпумез умой быдэсъяло. Таосыз мынам точно вазенгес ужаны кутскемын ни, утялскыны мишаньзэ дасяны кулэ. Али зерноен ужаськом. Быдэ вуымтэосты уже интыян котыр ласянь пайдалыко, шуо выльмоньяос. Соос гурт возёслы юрттӥсько, анай-атайёссылы озьы ик ужаны дышетско. Пиналэз, молодёжез ужаны дышеттэк, али школаын ужаны уг лэзё ни кадь вообще. Татын но 4 часлэсь трос ужатыны уг лэзё, вот сменаен ужатӥськом ми соосты. Зарплата но басьтозы кӧня ке но, но соослы шумпотон луоз, Соос сразу али юало ини, кӧня ми басьтом шуса зарплата. Гурт возёсын ужамзы понна уждун вӧзы калыклы мерлыко юрттэт сётонъя ёзэт пыр висъяськись коньдон ватсаське на. Пиналъёслэн мар ке пусйымон арбери басьтыны луымон коньдонзы люкаське. Мон аслым телефон басьтыны уксё люкасько. Соин ик ужаны потӥ. Дӥськут басьтыны. Школае мыныны чебер мед луоз дӥськутэ. Выль дышетскон ар кутскытозь толэзь пала кылиз на. Куазь но умой возиське. Озьыен, ю-нянь утялтонзы кема уз кыстӥськы. Нош пиналъёслэн рос-прос шутэтскыны дырзы кылёз на. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэысен Ижкарысь Воложкае ветлӥсь теплоходъёс Металлурген уг дугдылозы. Выль причал интыяськиз тыметлэн паллян пал ярдураз, 29 номеро лицей вӧзын. Ӧнерчиос чакламъя, ватсаса дугдылон интыез усьтон теплоходэн мынӥсь-ветлӥсьёслэсь лыдзэс йылэтыны юрттоз. Теплоходлэн выль дугдылон интыез уясь, понтон вылын. Сое чаклам интые вуттӥзы та нуналъёсы. Ижгет нимысьтыз выль дугдылон инты лэсьтонлэсь палэнскиз, со дуно усемен. Вераны кулэ, азьвыл та интые теплоход дугдылӥз, но мурдалаез кулэсмемен сое аналтӥзы вал. Выль причал усьтӥськемен теплоходъёслэн ветлон расписанизы уз воштӥськы. «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд карись куд-ог коллективъёс тодмо луизы. Удмурт кырӟанъя конкурс туэ нырысьсэ улоскуспо инлыкен ортчоз. Озьыен, ужрадэ Россиысь котькуд улос вылысь коллективъёс яке нимаз кырӟасьёс пыриськыны быгато. Валтӥсь куронъёсыз нош воштӥськемын ӧвӧл. «Элькуновидениын» быдэстоно кырӟанэн авторъёсыз вордскемын луыны кулэ ёросын, кудӥзлэсь данзэ утё. Та вакытлы одӥг вазиськон вуэмын ни, со Ижкарысь егитъёслэн «Писпу» группазылэсь. Вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыдзэс шараязы ни Башкортостанысь Татышлы ёрос но, соос «Ордӥ» ансамблез келялозы. Тодады вайтом, удмурт кырӟанъя элькун вожвылъяськон ортчоз 22-тӥ коньывуонэ Ижкарысь «Огаз» концерт залын. Вуоно кӧснуналэ Можгаысь выль емышен но бакча сиёнъёсын вӧсям ӝукен кунояськозы. Туэ отын Виль праздник нырысьсэ ёрос куспо инлыкен ортчоз. Нош Грах ёросын егитъёслэсь быдэ вуэмзэс но выль праздникез кыкетӥ арзэ ини ӵош ортчытозы. Вань мылкыд карисьёс люкаськозы Бадӟым Вожой гуртэ. Туэ праздниксэс нимазы «Емыш фест». Ми ваньзэ связать каремы емышъёсын. Тани басьтыны ке концертэз, ми малпамы таӵе нимзэ «Емышъёсмес данъяса». Милям каждый делегациямы одӥг кырӟан кырӟалоз емышъёс сярысь. Таӵе задание сётӥмы. Или тани нылпиослы луоз потэ эстафета яблок шудон. Вань конкурсъёс малпамын яблокен ортчытомы. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.